okwana na kuganiria abana baito amaya ekiari matenga babera se chinka chaberuse entambe oetania chi emitinyi ibere ore bono kwirana bara ase skuru andi na bakorana ase skuru nkorengia yenga kibabeire nka nabo konyora nga kero kende banalire batwarire omunaro gwokobaka na tutagitera ndekara bakonda skuru tokwaganiria amaya abarimu nabaroba bariganie egere basoe bagendere n'amasomo aya igantomate nayo engencho mono omwana batanga ore na gesero tano kuburuboraro era nyore gesero kiaye yarigane biyaso bogima bore bosio nandirende abana betange korwa ase ebinto bigotindi binyugwa ekera ntomanyete ng'a kero kenderere ebinto biachire birera isi bigotoka kerase none kera abana bakonda isukuru chitauni tubwatega nyasore no chire mesokotero osirie konwa ebinyugwa mbiroro bakwenda bagora usine chipacket iga ebinto biko chi spirit abana bakero kende bagenda biro bichusukuru na bero buya none kera bagosoa compound y'isukuru ase bamenyete ime bacheki ubwaronga binto kiebiga kolendo omwana nkiugwanjiro na gocheki bugori ebinto bikwenda na masomo tubasukuru bugori ebinto chiguru bubwate ekindi tere kwenda na masomo igo bono na binyugwa mbikwenda na masomo ikiaro omwana buna kutumika kenyugwa ekega tari korengere buna korengere tari kuukende gionsi giochi giaturubani obongo.